¿La rinoplastia ultrasónica puede curar los ronquidos? La rinoplastia ultrasónica es fundamental en el tratamiento de ronquidos, ya que por medio de esta técnica podemos identificar cuál es la alteración funcional que está siendo parte de los ronquidos. Por medio de esta técnica podemos corregirla y seguramente tiene una alta probabilidad de mejorar esta patología. ¿Tienes más preguntas? Te invito a que nos visites en nuestros videos de preguntas y dudas frecuentes. En ellas vas a poder seguramente resolver muchas de las dudas que tienes y van a hacer que podamos acercarnos para tener nuestra cita presencial o virtual.